soul will bless you, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. Almighty God, my Redeemer, my hiding place, my safe refuge. No other name like Jesus. No power can stand against you. My feet are planted on this rock, and I will not be shaken. My hope, it comes from you alone, my Lord and my salvation. Your praise is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. When I'm weak, you make me strong. When I'm poor, I know I'm rich, for in the power of your name, all things are possible. All things are possible. All things are possible. All things are possible. Oh, your praise is always on my lips. Your word is living in my heart, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. You fill my life with greater joy. Yes, I delight myself in you, and I will praise you with a new song. My soul will bless you, Lord. When I am weak, you make me strong. When I'm poor, I know I'm rich, for in the power of your name, all things are possible. All things are possible. All things are possible. All things are possible. Hallelujah, hallelujah. It says his praise is always on my lips, and his word is living in my heart, and I will praise him with a new song. Amen. Wafatumuina itato ile oli oli maile atua aisia onolana upwe ola itotono itato. Amen. Come on, let's sing this next song. Who has joy in the house of the Lord? Hallelujah. Oli oli a Yesu, esilile moau, fia fia lo loto, himawa lo filemu, uana ole nganga paida, natefa mafana fana oe, le oli oli lena, himalie ai lo loto. Tato pepe se fatasia tuai. Oli oli a Yesu, esilile moau, fia fia lo loto, himawa lo filemu, uana ole nganga paia, natefa mafana fana oe, le oli oli lena, himalie ai lo loto. Oli oli tato uma, si ai o tato lima, whawhetai le tua, iso se mea wai au maia. Se ane au ngale nei lalongangi ai mauna ai lo ola. Uana o Yesu, e mawai lo oli oli aso uma. The joy I have
joy I have in Jesus is good for me. My heart is happy and I'm in peace, and only the Holy Spirit can comfort me. That is the joy I have. That Nothing in this world can give us that kind of joy, church. Come on, let's sing. Let's all rejoice and lift our hands up, thanking God for everything that is given. What's worth in this world for my life to be wasted by? Only Jesus, that brings joy in every day of my life. Only a time so Only a time so see I on time so lima prophets I left to so se me awaya maya se ale ngale neina lo ania no I lo wola who now Yesu himawalo. Why don't you sing to the person next to you? My fire okale mana yole ole leli. Only a time so see I've so answer mo Yesu. Yo. left to so se me awaya Yesu himawai lo oli I've so answer mo Yesu. Yo. Maso siva mo Yesu le ne tayao. Yo. Yeah, tato tula mai kabol mole. Mai bese mai male oli le tayao. Oh yeah. Only a tato uma see I on tato lima prophets I led to so se me awaya maya se ale ngale neila lo lania mauna I lo wola Ua now Yesu himawai lo oli ia soma. Only a tato uma see I on tato lima prophets I led to so se me awaya maya se ale ngale neila lo lania mauna I lo wola Ua now Yesu himawai lo oli ia soma. Mai pukot pesel nei tau na Yesu e mawai tatou le oli. Amen. E te loa toa lai lungai nei lo oli mo lo tatou le oli a. Tango e tu le fie lo loto. Tauni e tapua ile nei tau mai loa o le tua le tatou tapua ia o le tua te sau on tatou watu ia te ia ile nganga a toa male mafa fau a toa. Amen. Usu malitalia tato bese. Only a tato uma see I on tato Popola ye must smile. prophets I led to so se me awaya maya fale ngale neila lo lania mauna I lo wola Ua now Yesu himawai lo oli ia soma. Only a tato uma see I on tato lima prophets I led to so se me awaya maya se ale ngale neila lo lania mauna I lo wola Ua now Yesu himawai
Amen. Yes, watato sauni tapua ilo tato watua leitao. Praise the Lord. Tapena tato mo tapua inga le yaso. Amata tato le salamo tavita fa pe lea tuai. Ye fa fonga mai la walanga. Ye lili mai la utatalo. O te vala au atu ia te oe ai le ngata anga o le nu. Pe afa mai lo loto. Ia e ta ina u i le papa sili o na mauolunga ia te au. A wawa fai oe mo umalu. O le olo malosi ai le waita mai. O te nofo ai e whaavavau. Lava i lo fale fita fai. O te whaatua tua i le paolo o apa au. Whapena le anganga o le tapua inga i le leitai au. O le mema sanya no nofo ai ta vita. Fai mai tā mita o te alanga mai wa mamawa le mea lau te wala au mai ai i le ngata anga o le nu. Wha mole tai tai atu au ia o iai le mea iai lo fale fita fai. Wha pena fo i tātou le nei tai au whea o ta ati ai lo wanganga. Whea o ta ati ai o tātou loto. Te talo i le nganga o le tua ne i tai ina i tātou i le nganga pa ia ina ia tātou no nofo i le mea iai le fale fita fai o le tua le nei tai au. Hallelujah, le leita au se si atu tātou lima. Te tala atu tātou loto peon sa afita vita le leita au. O te nofo i lo fale fita whaia sa uma. A wa o oe o lo malu o lo olo. O te fia lata ia te oe. Fele mele mamao lo iai lo loto le tai au le nei. Open up our hearts. Te tala lo loto le mele na iai. Te tala o tātou wanganga. Se tai nei tātou le anganga o le tua. Fa mai tai mai au. Ina ia o iai le mea masanya na o tāpua iai. Lord, we thank you for this morning. We welcome your presence. Lead us to the highest mountain. This highest rock. Le mea maualunga e te fio ai le nei tai au. Whaatanga o mātou wanganga se o mātou tāpua. E te tala o mātou loto. Se o mātou vivia te oea wa o oe o lo mātou malu. O oe o lo mātou papa. I le nei tai au. Si ato mātou lima oe o le whao le tanga i mātou. Ia vi ia oe Yesu le nei tai au. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, mama soto makaseta. Yes, si ato tato lima mafayatu letu. Ato tato lima wala awatu tua for Yesu. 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 Lesubu oyo tubu. Efa baba ulava. Yesu. Mama, mama, pai.
Tabwa ile le chayao sio to tato lima tato mala au. Ya Yesu oyo le papa sio na mawalunga. Mama sola ya tato le chayao. Lo makosho toto. Yes. Glory, glory. Langa ile leita yao efafoka ila tatalo la tatai tai tato le papa silo na mawalunga ile leita yao need this presence Lord go shoto eso ya mancoso in the name of Jesus. Hoso chora makasa chamakoso. Glory, glory, mamaso. Yes, Lord. Lord, mamaso. Yes. For Yesu and Naitayao, let's take that show. Yes, the presence of the yes, Fafta ile tua le leita ma efa yatu oil lo amatanga oil lo kola yes Lord oil lo iunga lo matai e ana yes lo famo Zato bibi le sua falena, bibi le sua for Yesu le leita out. Oh my Lord, yes, yes, glory.
Glory, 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 glory. Yes. Oh, Masiria Makototo, the presence of the Lord is here. Praise your name. Praise your name. Yes. Praise you, praise you, praise you, Lord. Yes, Lord. We worship. Let's honor him. Just you and him. Stand before her. Pese atu le atua mamana. E au le pule, o le mana. Se atu tatu le mtatu pai atu. You own everything. O le lalolangi mameo. O hayo.
Worship Jesus this morning. Tato we fought to the tato to Yes. Thank you. Open up your hearts. Salat, saatu le chota tu bloto. Magasoto.
yatuanga o le tapo inga. Mea e langona le leitao te tū mai tapua. O le pati o tātou lima le alanga o le uku au mai e le anganga. Yes, we exalt the King of Kings, the Lord of Lords. You are holy. Praise, we praise, we praise, we worship Amakasata. Yes, Kokosoto. Yes, I feel shiva, just fear in the chupu. Ifo sa loto tapo inga ile nganga ule nitayao. Oh, mama Syria. Chara makochocho yeba shenjiria makochocho oh kochocho sing hallelujah. We honor you. There's no one like you. We praise your name. There's no one. There's no one compares with your word. Glory. We worship you this morning. Holy. Yes, Lord. Worship Makosho Cholo Makashiti Mama Makashatela Magama. Praise your name. Kakamaka Bakasa.
chala makocho chala mama sijiria mama. Kosho chala mama kashara mama kosho. Siria makocho chala. Pray, you are holy. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Wonderful Lord. Wonderful Lord. Open your heart. The Bible says he's not far. Malefionga le tua ele mamao. Oloia te tatou oia. Fafta Yesu. Fafta Yesu. Fafta Yesu. Hallelujah. Au e iai le anganga leo le atua ma le mamalu leo le atua. La tatou tatalo mo he mamai. Au e sauni te tatalo mo le la tou o lo ngase ngase. Po le ale tinga ina lai ai. Tau mawhai e ave ese lau wa ai le tinga i le whawhitauli. And I want you to focus your eyes to Jesus. Now Yesu lava. Now Yesu lava. O ia o le toe tūma le ola. Na te au mai a le ola fou I le ua ngase ngase. Whai ei seisi o e sila fia o ngase ngase. Whai o nei te talo mo le tangata le nā wha mole mole. Lo iai le tasi o tangata matua o tātou lotu le whalemai meron moa. Sa fia fui mono. Ai te talo mole. Ta mā lea. Le ngata I se mai o e iloa. Ia ai. Whai ona te leo iloa atu. But if you pray for that sick person of our church, don't look at the problem. Focus your eyes to God. He is the healer. Thank you, Lord Jesus. Ona e whawhetai lea I lau te talo le nā. Whamai ia tele I le whawhetai. I want you to thank God. The miraculous Lord, His name is Jesus. Hallelujah. Whai voi o e ngase te mana o miel te talo. Ona si leo lo lima. Okay. Am whai ona e sua nei le alas lea po le o mei a wala I te tonu. Te tūla I ai. Alu atu le seisi talo mo oe. Le atu le whinga luenga I talo mo oe. Whai ona e lua I le tonu I nāma e tūla I ai. Pray for you. Peter.
Tiana, where's Peter? Come. No, okay. Okay, tonight now. All right. Yaleli. Fet sila fia la tau le lumanei. Te fia te talo mo la tau. E suma ile te talo mo la tau. Pira Tatiana, la tinala ta otol fali. Talo lea ua nei faa, lea ngaina e le otil tangata. Thank you, Jesus. Peter, look at me. No, can you go home and pin this handkerchief to your mom's dress? You can go now and come back. Are you all right? Okay, go. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Power. In the name of Jesus. Te whaasanga tau le nganga le oti. Te whaasanga tau I le nganga o le oti. Thank you, Jesus. After Yesu. Taylor fat man no longer to man name. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ele manol tu. After ele manol tu. Thank you, Jesus. After Yesu. After ele pa ifa pito ya te. Ilona mafau ilona loto ilona tino. Ilona tino. Thank you. Thank you. Go! Out. I rebuke death in the name of
Jesus. After Yesu. After Yesu. Taitama, tailo pailitina. Aitafama fanfana ilona loto. Thank you, Lord Jesus. Tailo fa malo longa ilona tino ilona mafau fau ilona loto. Wonderful Jesus. Wonderful Jesus. Thank you, Lord. Lord, we give you glory and honor and praise. Tatiana, every day, I want you to lay your hands on your mom, okay? And that's a mission for you to pray for those who are sick. Thank you, Lord, for the anointing. Every day, lay hands on your mom and pray for her. All right? Thank you, Jesus. The anointing. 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 Thank you, Lord Jesus. We give you glory and honor, Lord Jesus. Go with the anointing. Go with the anointing. Go with the anointing. Hallelujah. You are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. You are the God that healeth me. You are the Lord, my healer. You sent your word. You sent your word and healed my disease. You are the Lord, my healer. Na telu fata email talo leo le au faya o le tau chinonga lea. Faya i o lua matangata whanau fowina. Ile talia o Yesu Keriso e vea mali in faola. Fata email talo le nei. Fafta Yesu. Ilo wa lofa ya te. Ua o talia o Yesu. E fai mali i mawhaaola i lo uolanga. Ua o talitonu na e maliu ma e toetu o le soifua toetu o oe Keriso. Ua o wolai tu uina atu lo uola i o au. O a ule nei mo oe. Faafta Yesu. Amen. Leleli. Afta.
Elo sau pati mo Yesu nei tai au. Tātou a langwa tasi a mene. Tātou a lalo mai lalo whaafitai. Tai o whai pese. Talo whatu nei tai au, le soafo i sukeriso, lo tātou a lii, ma lo tātou whaola, au auna le atua. E o taitaia le tātou kalesia, ainga o le kalesia, ina ma tia kono. Lautou tapua inga i leo matutua, ia le alii, a whaila e atufoi, iuso a malo o mwhai ona, tātou whaila i le nei tai au, e fo il whanau, o talavou. I'd like to welcome greetings in the name of Jesus. It's a miracle when we have the presence of God. It's a miracle. Ele mawanga tava venga. Whamauninga ele mamau le atua. Ele malamalama ile laulangi. God is with us. He's not far. Elan tatu alalanga. It's from our hearts. Mayo tatu loto, tatu te alalanga ai. But it doesn't mean tatu te alalanga ona mamau le atua. Tātou te alalanga ona o le nau ta inga. E o lava i o tātou tino. Tātou te fia avatu. E whai mataulanga i le atua. So we give our bodies a living sacrifice and we shout. For God is good. Hallelujah. And his mercy endures forever. Su elo tu si ile. Luka olona mta upefa. Tai ngang pa ia mo lau upu mo I mātou le nei tai au. Mātou te whaitau ai. Mātou te whaalongolongo ai. Mātou te ola ai. O te whaitau atu I a te oe le amatanga o le misiona Yesu ilona ainga polona nuu. O le whaibasa fulmarwha le lau whaitau atu ai. Ona whai atu leo Yesu I le mana o le anganga I Kalilaia. Ua longo atu whai le tala I a te ia. Ua soo ai lava le itu uma.
Wa o ia i o lātou sunako. Ua vi ia ai o ia e tangata uma. Whamotumotu tu whapena. Na ia e malamalama i le. Tusinga luka. Lea whato a matale. Wala wina o Yesu. O nu ta upa tolu o tusi o luka. O lo whamatala i a luka le. Papatiso ina o Yesu e Ioane le papatiso. Whai mele tala le tuspa ia. Ua papatiso ina uma tangata. O lo le mata upa tolu la utala le na. O tangata uma whaila, na lātou whaalongo i le whetalai mai o le atua e winga ia Yesu. Na vai mai ai le atua o loo atalii pele na o te fia ia te ia. O na avane le anganga Yesu. Fa oso ele ti Apollo. O le tāua o te tala noa te oe i le nei tae au. O lo tātou wola ina o le toe tū o Keriso. So my topic for today is living the life of resurrection. O le ola ina e le tangata o le toe tū o Keriso. Whai mai le tala le tuspa ia i le mata upu lava lea e tolu. O le wheau lea na sauai o ane le papatiso. Ina ia tala ina le malo le atua. Ai le mawhai o na iloa le tangata le malo le atua. Se ilonga e iloa le tangata le tupu o le malo. So ele mawhai ona i ai le tangata i le malo le atua. Pea le talia ina le tupu o le malo le atua o Yesu. Ngai le vei fulma le ono. Wa o foi o ia i Nasareta. Na tupu ai o ia. Le lau sau Yesu ilo na nu. Po le nu na ola ai. Ele i whanau i. Ele i whanau i Nasareta. Ai na ola i Nasareta. Yesu na whanau i whea. Na tsektia. Petele ema yutaia. Ona ulu falele o ia le sunako i le sapati. Lana masani lea. Watu ilunga fo i faitau. Tuina mai ia te ia le tusi le profeta Isaia.
Ona fofola le e ia le tusi. Ona maua ai lea o le mea wa tusi ai le nei upu. Ua yo ununga le anganga o le alii. A wā ua na whaau umai ia ta ua fola le tala le le i e matativa. Wa wina mai au e ia e wha malo lo i e loto momomo. E tā lai le sao lo tonga i le tā whianga. Mai ia pula matau e tā waso. E tu sao loto i e ua wha asau aina. E tā lai le tau sanga e fina ngalo malia. Hai le ali. O le tala le nao le tala al perfeta o Isaia. A o le tala le nao. Lea ua wha matala Yesu ilon nu. Ai whai mai le tala a Luka. E tala noa atu ia Yesu. Ai whai mai ua pula toa la tau mata. Ia Yesu. O le winga o lau tala. E te iloa atu le manao o Yesu molo nanu. And Jesus said to his own village, today is the fulfillment of this word. E le aso le nei e tau nuu ai, e tau nuu i thea, e tau nuu mua mua i longa ngu. Whai ue lua sifulma lua. O lusu tasi lena ufai atoia le nei. Mai o le aso nei, ua tau nuu ai le nei tusi. O tau o e o whaalongolongo mai. Nona winga, o le whai lona nuu. Mai nuu. E whaatau nuu i le aso le nei, i ante outou. So his village, this is what cries. The desire of his heart is for his people first. Fa mai le fai pe lus fululua. Ua la tau vivi uma ia te ia. Ua ofo i upu alofa pa uma ilo na fonga. Ma ua la tau fai ane. Ele o le tamaititi ele nei o le tātou nuu. O le atali i o Iosefa. Ai fai mai le tala luka le mata upu e tolu. O lana la tau whaalongo umala mai le papiti songa i oritana. O le fetalainga. It's a voice of God from heaven. He say, this is my beloved son. O te fia iai. Ale no nofo lava maletala lea. O le tamaititi o le tātou nu. O le manuia le lea. Ua au mai e le atua inu ese. La tau te tali tonu o le atua wa liu tino tangata. Ua sau e alofa mai. Ile lalolangi. Whaina e tala lea Yesu. E fai mai la mai o tou le nei upu. Whaatusa ia te au.
Le forma ie ina fa malolo ia oi ia te oi. O mea uma na whaia I kapa na umi. Po leisi nuu. Na mātou whaalongo iai. Ia e whaia fo I nei I lou nuu moni. E se le whaingtau nei mea ole. Ole Yesu wa Nazareta. Ai le o atu I Nazareta le. Le manui o le vala awina o Yesu. Wau fo iau te vai iai. And I put myself there. I said to myself, what a privilege I have. Well, what about if I miss it? Le avanoa le wa o maua. No, tele au muli mau. Tele tangata na mata talo I mamam. Toi tutu mai lioti. Tau man ma fai poipo man no foile. Flat. Pisi mai mal mata ua inga. Mai ua. Ao ti lom tua. Lok tina. Ma te atua. Te oto maile. Whaatali lana toe manawa. Pa ia tu iai a pula mai. Toi ave ia le fale. Fai mai lana tala ia te au. Lale mewa e whangu aia. O au o waru. Toyola lo 69, more than 5 years. El tia kono sa ia so ia nei. Lo le faltua ingo ia mele. Mai falma. Malau mai lo ma te atu. Fa ma vai. O me wo ule toi mana tua. Au le fa matala mai le atua ta watu le kalesia. Atulo mama talo ai. Maolo. Mateo il fale avili atule ainga. O mele le watoi ola. Mama ilo. Ina wa malosi mele fa matala mele. Ai mai. O what? O fa longo mai I fetangi singa alato ainga. Alo lo fa longo mai. Wa matan tau le langona. Ai vai mai. Na o fa longo mai lo na o langona mai wa lu talo wa tu to au mai. Mateo il fale. Ai vala watu. O mele le to yola. Tole mele for more than 5 years, I think. Por fitu tau sanga pe ha. Al malanga o mele la lo, la to ai ngo no foi la lo. Na maliwa. Ole winga lo ta. Langa tu fo tu nga maula salo. Fa tu e Yesu. And to tila. As long as we are in the body, we die, all right? Fai aule worship center nei Sydney. Tolu aso ma fafsanga I mamami talo. Olona ingoa fonga le fatu.
O alpo ua. Whamai au wale ai. Watu fo mai ua. Leisi mem fai. O tūla i lunga o. Savali tua ile. Leisi poto al whanala inga i tua o nofo e. Nana o nofo atua i lalo. Ai tongi mai e lea tua lona mamalu i o ulunga. Fai mai la utala ia Yesu. Pe oti, pe ola. O te whaafitai o e tali mai. Hai o mele taimi nei, laenga lua ea. Na toe whai mai a le atua i atea. Whai le me le na whai a sue. Sue la le unga pō. Na toe wha manatu mai a va venga na whai le au apostolo e o lava i le ata o Petelu. Al solo le au. Whai a i le atua va venga. E le o solo au le atua. Manu va penei, wa leva le ai le lo matua le. Ina ua toso. Sue. E fo mai. E mai le atua ia te tangol solo. Talo ai. O fatu lo tamasue. Alu e penle solo le ofo lo tina. Mea na toe whamanatu e le atua. E leo whamalo longa. E leo toe whatu mai le oti. Au le whe au tā ua le ito tonu. O le ola ina le tangata o le ola o le toe tū. O le wingo le talvoi lea. Te ua whatu mai le oti. Ai mai mauru taimi pe a le ola ina le toe tū. O lona winga, pe tele i oti. Ai a e soifua ina le toi tū. O le ola ina le toi tū. Tusi e lua tanga tusi ane. Mua, Filipi o lona tau pue lua. E te lele mta upu, au nai mea nau te Filipi o lona mta upu e lua. E ile Filipi e lua, lo i fai upu e lima. Fai mai. Ia te o tou foi lea lama manatu. Sa ia keriso Yesu. A ole manatu sa ia keriso Yesu. Fai mai, e uina tutu sama le atua. Ai vai mai, ua wha maua lalo. E ia te ia. Ua winga male polonga. Ina ia whaia o ia pe o tangata. Long winga, saua mai tūlanga maua lunga. Ola e pe o tangata. Mai e o lava ilona maliu na usitai e oti. Fai mai lea, o le mea lea, ua whaea ai e le atua. A o le manatu sa ia ke riso. Nai a mata mai fai upu mua na e tolu pe wha. Fai mai, o le tangata e ola ina le toe tūpa o le manatu sa ia ke riso. Na te ola ina le o langa whana i tangata. So with the heart of Jesus,
that he obey his father. He lived to encourage people. Mai le tala Paulo, ayai se whaama whana. Ayai se whaama tala loto. Whaatoa mai. Lo oli. Ole winga le ole tangata. Na te ola ina le manatu sa ia Yesu. Na mana o Yesu na te talia lo na oti. Mai lea ua toe tu mai Yesu ile toe tu whaia ina. O le toe tu la whaia ina ua taui le tangata e whaaloko kele kangaka. E whaamawhana tangata. E le whinga uvale. E le ami o matanga. Na te whaato atoare oli. Mama natu ia ngā tasi loto uma. Awai atu ele o ato atoare oli o lato a inga ilea li. O ia o whaamawhana. Nanga le loto le sa ia Yesu. Inga ia whaola, inga umale lalolangi ia te ia. Mai ua lofa le atua le lalolangi, ua au mailo nalo. Inga ia le whango sa tangata. Whaatua ia te ia. So God gave the opportunity to save the world through his resurrection. Thank you. Ole tusilona lua. Ole pelu lon tau pono. E pelu ono talanoa mai tusu singa le tusio e peru i le tangata matua. A o le tangata matua o lona o langa lea. Auangi koe sui al whaavai o salmo. Langa o salamo o le whaavai o salmo. Tu leanga sala, liliu le atua, elena na tu leanga sala. Tu leanga sala ai liliu le atua. A sui el tangata al whaavai. E whai ni mea kasi, e ku reisi mea, luinga kwa vile, e fia liliu ai le atua, e whai leanga sala. Pe ku fo leanga sala, e le liliu ai le atua. Alpha Viol Salamo. Stop sinning. But turn to God. A vai lai fai taunga na o ta upula. Na lai tu fai taunga mele. Vai mta bueno. Fai pe fa. Ia a wa ma faia ia te ta la tu e na mo I fa mala malama ina na la tu tofo fo I le me fo I fo ina mai le langi ma ua fa tofu sia I le nganga pa ia o e ua tofo fo I le upu le leia le atua ma le mana o le ola tali ma ua pa u I la tu
Ele mawhaia o na toe whaafauina o i lātou ina ia salamo. Ina ua toe whaasātau roina e i lātou lava le alo le atua. Ma wha ino sia o ia i luma o tangata. Melana, e ese Jesus on the cross and the empty cross. Ese Yesu sa taulo. Ese sa taulo ua le ai Yesu. Fai mai lea. O tangata e le matutua i le alii. E umangenga wha malolo, e umangenga kalo ai. Ai koe pa ufo i tae au. Whamai o e ua lātou i lo le malama o keriso. Ua lātou tofo. Lono winga, o tangata ua lātou i lo le manuia o le atua e whamai. E pā u. E ola pā u. Whai mai lea, o lātou nā. Le lātou te o ma le sātou ro, lai tau tau wa Yesu. Hallelujah. O Yesu i sātou ro, that's crucifixion. But the empty cross, the message of that empty cross is the power and the wisdom of God. Are you right? Hallelujah. If I'm telling Paulo mo ko nito, ta upu mo malua. All right? O Yesu le sa tauro. O la nga lue le alofa o Yesu e tutongi la wanga sala. O lai le sa taula Yesu ua maliu tinga i lo uleanga. But his heart is for me to live his resurrection. Olona loto, olona finangalo. Ia o wola ina. Le sa taulo ua le ai ia, ua uma na whaila na ngaluenga. Ai ola ui le poto, ma le mana, o le sa taulo o keriso. A o le matua, o ke whanua ia mara sa taulo, o lai kau kaua Yesu. Mena lea laina whaapea le lotu. Umanena tuli te moni. Hal me whaingo fiar koe koe kau e fusul fale. Umangei anga, ato wako fo i ole koe, palau vale ai. E umangei a, na te leiloa, wa e to e whaatau tauina Yesu i te sata. Mea langa, e ki ngā loa, whaapea leo o e lai ku i ore saka, o le hai, i lei sisi, no one, i lei sisi ngā ke suia Yesu i lunga saka ulo. O le le ola matua o le loto. O le le ola matua o le kalesia. The gift of the Spirit is available at all times. But the gift is for those who are not mature. Me alofa le nganga pa ia. Have anointed me uma. A me alofa. Mo tangata le matutua. Al fala vela, fa me uma na tofo iai. E ko al fala ko pa u.
Ola i vai aso a ko le pa u ele ola le resurrection. Ai ola i le sa kaulo la fa ki nga ya Yesu. Me vele te lo fai le I a le olanga le ola I kwa. O le sifi o karapelo. Church. That page nga te yan. Living the resurrection, living the power of the empty cross. Or po ole. E se se lo wolanga, ia I lo le leia, wa koe kua Yesu. Sako. E lila le whamana tuatu. Ina ia. Ako I lo lan me Yeleli. Thank you, Lord Jesus. Fai mai lo yele tala Yesu la tonu. Ele talia se perfetta in onu. Ale wa umana fai tau ia Yesu la tala Isaia. Ma fai mai e kau nge ia I ka kongu. Olona winga ele tau nu. Ngalanga le tau nu. La tau te lei no o Yesu o le alo le atua. If they know that Jesus is the Son of God, if they know that Jesus is the King, they accept the kingdom of God because of the King. Mai lor tala Yesu ia isala ia. E uianga pelo feka mai Isaia. Alela tau nu o lei. Kapanaumi isi angu ua so o kuama. Kalilai o le mea tele e iai ngu uia. Ngal tala tu smaia. Ana uma alu Yesui. Awa ele skama I menga fai ele kam fai ngu e fai. Na mana ole nu o Yesu e tu le Yesu il kofe. Okay, lope va fen fam kala nga kala and the Bible says Jesus just walk out from them. Le walk umale ngu le atu le ilalo. Kamalo lo le ngu e ku le ilalo. E lau ke le ilo Yesu mfayang sa varias. Failo le tala Yesu. Mai ele talia e se perfetta ilo nanu. Ove fa penga e o va le te Po le ale fa pa ia ingo o le uso fai fe au o le isi. Tō le a. Isi kaimbo le a inga o fai fe au isi ringa fa lave lave lo. Ta te fa afektai isi a inga e fa alo alo I le tangata o le atua. Ea anga sale ka ngel ko ai. Isi le lave kia. Ai se mai amu ia la inga tole ai. Fai mai so le fa kero la inga nga fai fe au. An me nga wa ku pe wa ka wa mi fa makai ma fai fe au la ko.
kaupala lau vale whaamakai. Whailole tala le Iesu na le whaupalusu lima, e moni, o te whai atu i ate autou, sa Israelu i ona pō, o Elia, o whawhine toa tele, ua o tia la tau tane, na puni tia ai le langi tau sanga e tolu mamasina e ono, ua onge tele ai le nu uma, ae le i au wina atu, Elia, i so lato, ua na o sare fata le a ai o saitonu, i le whawhine, ua hoti lana tane. O le tala lea lai nae whaamatala mai e mua le tupu. Maalia ia tua inga mele tala al tuspa ia al fafine le wale o ilo umar tala le a na lu ia o le wingo tarvo ile matua to tele fafine no futan o ia woti ala to tani Israel a fa mai ele I ave ia le tua ia Elia e tela ngai na fa matala le alu o Elia o le fafine a o leisi mea tā ua na e le tala lena. O le taimi na o tia ile. Na o tia le tama lo matua, al fafine. Alenga, so se tangata o le confirmation le ilo ai tangata la tau te o la ina le. Le toi tu. Le ngata o tangata wha lotu tele tangata. A o mea ia na iloa e le whawhine. Mai o tau mai woti lana tama. Ana whai atu leo Elia iai I le whawhine. Au mai a tau lau tama. Nālu leo Elia ua tu ulu tama le whawhine I lunga le moenga. Ai whao iai. Whaatolu ana. Ola leo le tama. Sau leo o Elia tu ulu tama ile. Ele whawhine. Whai mai le tala le whawhine. Oh! O lea la whatoa o iloa. E mai lo fofonga le a fionga le atua e moni. Ina ua va ai le fafine. O le proof manatua voi. Le ai le fafine malana tama I le miracle. La tu dolo Elia fai fafine. La tu e maista a reto. A va fafine. E lei se poto I a reto. Na luunga lea. Fai mai Elia. Alu e fai na maa uona. Fai io la si mea fai mai uma ia le. Mai uma fai mai le atua. Al tala le atua na fai a Elia. Alu e il fafine. Wa uma o fai ai. Ia le fafine male. Fa pea. Ele fa pea nge al fafine e dia se o wofo il va venga lenga e fai. Ava mai Elia, tumu al fangulu ngao, mal fala makai, kumu, ele uma. Se yo ila se te timu. Ia, ia le fafine malan tama. Na lele ya mea uma, aina mai lor tamai titi hoti. Ia, lulu lor fafine le nga uma, isi mau mea uma ia.
ina ua vaai le fafine i le toe tu. Hallelujah. Me voi le lava lor tupe ua walking mea. Fai atu lola, fai fala me lava va tu le lava. Vai atu vai. Ua walking mea. E amal tatou au walking mea. Ile o fai mai watu ulpusa oti. A pula mai afe o matau oti. Hallelujah. Amen. Unja tinga na palma na va lafta uman tau sami mai le va venga le na faia Elia. Na oti lo le mea. Na oti lo le mea. Na va ai lo le fafine il toe tu. Fato ata li tolu ai nai launga le faifea. Ole winga le tala voi lea. That's the power of resurrection. It's a proof for the servant of God. There's a word of God in his mouth. Aisea. Ke le faifea au karapelo. Alai whaasasanga i eikangaka. But that's the proof of God's calling. Kei loa whaaola mai kangaka pe awheoki. Hallelujah. Every time the word of God, the man of God speaks the word of God, it resurrects people. Ilo le umaela ngale o kengia ngale o loko. Ngai pe ko kuse si lau. Lau fa sol fersipi. Ni te fa pe au ke le fe au. Anga ke fa sol fersipi. Le ngata na le tu tsala no ma lau fa na ulunga lau. O o tama we fa pe e. E fa le kong vo merka ko ainga. Ele o le alu o lima ka. O le vai pe fa fenga. Faku lunga tangata le ki ngofo mai yama ma ngava mai au ko al ku pusa. Hallelujah. You know, people are like sitting in churches like dead people. So like a dead church listen to a dead sermons from a dead pastor. Hallelujah. That's why churches are running other programs to make people happy. Nah. Hallelujah. Fasili e ala fa ma lo si la fa ngau e fa ia ko ku mai pe ke fiu fa ma lo si ala fi so ma ya ka mai living a resurrection life. Hallelujah. No, lingo charvoi lea. No, like, po le ale ma ngai ai fea ma le uma le mea ai lena fai Elia. So le, whakua ofo alfa fine. Inga ua tali a Elia i le oti o lana tama. Ua tele ala ina latu ngata fai tau vanga le wape fai ngā Elia. Ale fai kau wai ele i ofo alfa fine. Nava mai. Ngā wa ai lor fa fine ua toi. Hola lana tama. Fai mai. Lia. Oi Elia. Elia.
Lea lafa toa o talitonu. Langa o lou fofonga. Le saua i le fionga a le atua. Amen. E alua lua e maua perfeta pelo. E alua lua e maua fai evangalia pepelo. E alua lua e maua apostolo pepelo. O fai fe au pepelo, o to ina pepelo, ti a kono pepelo. E maua. And the proof is when you speak the word, it doesn't raise up people. Ole lua tupu. Ele leina telu e vai uma ia lua tupu e tele. Na ele tala na a Yesu fai mai. Ole to tele yo. Le pela ya Israelu. Ai fai mai. Nalu le atua. I te tangata le oi whalingo kumaro. Na man. Langai, o le tangata lea. Whapea, se le kio foi. O na man mele se isala ele se tangata o le whengainga ma apera amo. Ai fai mele tala le tuspa ia. Na malo le au tau ta ia ta malo lea. Nga ave ia ia lea tua le malo. Whapea sole. E se foi mea lea tua ia. Ala tau tala I tau ana tau ia. A sulia. A tau lea kua wha malo sulia. Ona o tangata lea. Ma fuangal na le na wal tentiti isala elu. Au na ile faleo. Na manu rono winga. Nga kau kinga e nga mangu isala et. Alwai leo na manu ma avatuel polonga lea. As tentiti. Va ai lo. Oingo tafelia. Na va ai lo le teinei titi ile mai o na manu. Fai maila na tala. Ese lea lofor ka malo ya. Ma I mau pe angai ol matongu. Whapea, ole va ai le tangata ua polonga. Ai va ai le tangata lena te wha polonga inga. Ai fai mai, I want my boss to live. Ele mga orken ki o kia. Ia na manu. Au na manu na wha ato ila loina la tau nuu lea la inga mai ke titi le I. Matal tu spa ia wo or tala di tupo suria. Suria lele na lulu el mafui. La le ai le lope efte ofien tangata ua feoti ai. E fiwa nga ilalo. E pa o ta lo fai tangata. A tangata le tali tonu I le atu. Ele wa limas fulmon tupu afe tangata o le singo. Ala ele ka ua mea penga le korua fe elen ka umai. Ngata ia ina. Nga wo pe wo fia o ia so soangi. Whakamala. Yo fa pelea. Ai anga o ma kaiminge o langa amang. Ai wa kesiango uma sulia. Yo tama lofo. Ele kele se pico. Anga le fai atu le au na
ia naaman. Hey boss, what do you think? If the man of God says something hard, can you do it? Hey mai, te malo la le tangata o le atua. Kau kere masangi ai. He says something very easy. Nga la kwa e punga i le pakeke o ia whinga i le vai le e ko tau. Al whala velave. Te ilo oi, ustai. Langa i le ngofo whaaka i ta i sulia tangata lea. O ele ai ele i foko ele i soko o sesi. Unless he found out the only God. Nā ngā kofu ai le vai. Koe kofu. Koe kofu. Kai ni umai kofu ai. E vai kua ua mamā kua. No more laughers. Le kofu koe lalo. Ngofu ai i lunga. Vai kua. Wow. Peia o te olona pau o peo se pau o se pepe. Koe. That's a power of resurrection. E nofo Yesu le whenga fōu. A tau mai ngo kangakangei o le whenga tuai. The way they live the resurrections of God. Awa saua, manga oi fia ave, ma mea ma. Ang tangata lea e whaasanga mai ai. Inga ua fo iak. Mele le ele fofonga o tangata e tautala ina to tu ele manga o mea. Le tiofo i ata li tonu ia ile a. Le fafine na otila na tane ia Elia. Le foi wakari kongu ia i whaapere tangata lea na manu ia i seia. Ua wa ai atu le tangata o lea tua. My, you are worth to give everything for you. Family, tangata o lea tua. Nah, I don't like it. You fai mai ni ia te au. Koki, ke le mea ngai a ke oe. Ni au mea. I don't want to think like that. Po a me ia te au. O ke le manga o ke mawhau o ngia mea. Be honest with you. I was a local valley. O te kalo I le atua. For his protections. Because what I drive, it's not mine. O kalo I le koe pui le kalesia. I le o se kalesia koki. It's God's church. O te le manga oe, e au mai ni mea ai, au te le lopo oa mai lo ai. Ono wa ui loa le manguia, ai leo se mea au. O fai tau nei ma uwa ai atu le tangata o le atua. Hai sea, langa ngamo mo e atu ki asi. E koe tuli a kua, ngā mangi laua, ngā mangu laua haluma. Manga mele le tu e mai tangata, fa mai a mai la fa mai a vakula isi. Fa sa ai. Mai vele fa va I fafo e te le ilo na lua o malo uloto. The man that speaks the word to resurrect people. Naaman, go! Just dip yourself in the river 7 times.
Ia la kuno, mau. Fai akunga. Toi tu mai o le tino. Toi tu. Hallelujah. Lala e sau mai o malona tino toi tu. Wa ese ale me lewa ilona loto. Lewa ilonga mafau. Lewa ilonga kingo. O ke le koe alu le loko limongi. Wa limongi le atu au. Sulia. No mo limongi. Fai mai ngā mangu. E sei. E lua, e mawhaingi ni kanga ele lea. Te manga o eli mai, ele o isala elu. Ele pa ia. Ele ngā whai, ele whea ngai ngā lea tua. O te manga o te alu mau. O te whia laku e, wholai o ilo whangua. Piko i lalo le suria, ai piko mai lunga le Israel. Whai mai, o te le koe whai a sa kaulanga. I se isi a kua. Nono wingo, le la alu e whai le whata whai taulanga o le atua o Israel. Inga wanga i loa le toi tu. Le wingo le tarawoi lea, tangata e ola inga toi tu, ui. E alu male, ele pa ia. Ave lako fale. No winga, o le loto ale tapua ia le farsama la ngona le ngangole tu. La fo ie, e o la tanga le ngalu male. Hallelujah. Ilo le vai atua. E se ame ia kupu farsa. E isala eru farsa. Ai sulia le. La kufale. Hallelujah. E tala noa loi lau te mil to nai. E tala noa fa asulia. You know, they speak Assyrian curses. Fai yange re kala o lea. Fai yange re ponga o lea. Fai yange. E kilo ele sulia. O me fa sulia ala se ilonga e sau isala elu. For God, praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Na vaai loa na manu i le toi tu. Fai mailanga kala. E uia nga uaruma avele lima o le tupu o sulia. O ke le ifa ia limong. O lunga kala. La ua tu i luma o limongi. Ai le ai. Ele ifa ia limong ngala ngalu o ngai o ia ka ia le ku ha pele sole fa pena fo istanga e sau ka fa sulia i kongole le mauta le tua o Israel ha pele o sulia ia e fa ia le loku o mi ale Facebook. Aida o le alu ma avel ele isala elu la ko fale ko sa ma mai ele o limongi ile il fale o le tua le verana e no fono farsa limongi le ele o limongi fai pule vangale. Nei te ua whapea. Ui longo wingo li mongi whanga le whai puli. Le ai. E le whai ai ingi mea ngā. Ngā mea arko spa ia. A lea, o le mea o lea, tātou te. Wa ai ai. Me voi lea, e a laina te tupu mea ia. Ona tātou te le o laina le. Toi tuo. O ke riso. Ai watu, o ma nei ai lo loto le, lo va tapea, le tioa, e ti ngā le tele o le pelai,
Ai ave e le atua onga e iai lea o onga le lei la la ai loi o. E le o le wha amalolo ingo le pela le kāua. A o le iloa e le tangatanga le pela. Le toi tu. Ma koe ola mai. Hallelujah. Le foi la wa o tātou nei te wape. Por toi tu ave ta ita wata o ti toi tu le ai. E iei o ti wha le anganga. O le manai e ia pe ai lo nei. O oe o se tangata toi tu. Wa e le koe va ai lo winga kuai. Wa e le toi va ai mea tuai o lo uolanga. Mea nga e le angai. Wa me va nale te va ai tu lo va pia. E ke so ai lo kama. De fia fai kenge. Nga fo wa e ola e fo yo e ke fia fai kenge fo. E ke so ai lo kama le ka. Nga fo i fiu fai ako lo ka ia. Fa pia soli. Aua, le mana ia ia le mele, o lo sila mai i e tua tu i, o fo ia te, mai fa pia. Ia le ali, stamala le pese mai, stene la le pese mai. Ai lo ngamai, ui, e loko i ia. O lona winga, pe i ese a le o langa lai, e o lai, o le o langa tuai, e le o langa o le toe tu. Mea lea, swafo Yesu, sui nao. Thank you, Jesus. Amen. See. Ti fai ai lo tua, o vai leo si. Fai ai. Na e alu malele e leo. Ole, solo tu si ile. Ngalu ngalo nom tau pas fun mal fitu. O atu Paulo, ngalu nga sul fitu le leivana le te soa tau le maka ilau. Ilau tu si fai tau sanga lea. O atu i al tangata o Paulo i Atenai. Mamale tala le tu spa ia. Ua iloa e Paulo o le nuu e ese le ifo i tupua. Tele kele kupua ifo i tangata. Whamaina taua i lea o Paulo. I leisi whatawhai taulanga na e tosi ai. O le atua e le i loa. Nani tau pas fulmar fitu. Le whai pelusu tonu leo te whai atuai. Amai Paulo, awana o iane, ma o mata i au tau mea pa ia. Ono o iloa atu leo le whata ua tusi ai, mō le atua e le iloa. O le nei, o ia wau tau tapua i ai ma le iloa. O te wha iloa atu i ate o tau. Lea lai, wha matala i e Paulo le. Nā whai tau umar whai patosu tasi wha molemole. Le lau whai tau tu totus furu. Ai whai tau mai e au tau sunga tosu tasi. Na wha pale le atua i ona pō le tau wālea. Le le o tau o oi. Atenai lea
mele tau Areopako. Areopako na whapale pale le atua i ona pōle valea. A o loo whetalai mai nei I tangata uma, I no uma lava ia sanamo. Ia le o loo whamaoni mai ai tangata uma lava I lona toe whatu mai ia te ia I e uoti. Nelo tango whaitau watu. Tango whaitau watu whaitau ngā whaingo fie. NIV. For he has set a day when he will judge the world with justice. By the man he has appointed, he has given proof of this to everyone by raising him from the dead. Fai mai, o lena toe tu, po lenga whakingo inga le toi tu, mai le tu ngā mau, manga ia ola inga le tino toi tu, mangkua voi, ngā oki la salo, ai ngā koe ku, na whaatu mai e Yesu, ai ngā ku mai, I le tino e toi oti. A o Yesu, wha se furu aso, na whea lua ia Yesu malona tino toe tu I le lalolangi. Whai mai lalo tuspa ia, ua appointe lea tua le tangata lea. Because that man walks on earth for 40 days with the resurrection body. And God appoints him to judge in justice. Ngā ke whaamasingo inga tangata I le tonu o le winga o talavoi lea. E mwhai whaamasingo ngā e le kongo. A le whaamasingo lea. E whaamasino ai e Yesu na toe tū manga ola inga le kingo koe ku le lalo langi. E whaamasingo ka ngaka umalava la ko kere I ola inga le koe ku. That's why I want to teach the church how to live the resurrection life. Ale laval fasoa ile I. Afa I oyo le tangata le atua. If you are God's child, He allowed that empty for you to know how to live a resurrection. Langa a kele a taimi uma. Kele a taimi uma. E unka ko le lor ko ku. Ka ko ke holai. Ala fa ka di mal fa masingonga. Penga fa feng ka ko wola inga me oki. Mena le tatu te vai tu me topu. Lolo vai a fale o le loloku. Lolo vai a foi fale o loloku. Susu moenga le au le loloku. Susu vai moenga le au loloku. O tele vai atinta o tele po. E fa ko susu vai le vai. Na malemo foi ta vale au le lolotu. Malemo foi ma ka vale au loloku. But the difference is e ke lo ola kai. O fa lo ku. What are you? Te ala tula le fa tali mal fa masingo.
Amai, ke lo me ngang kupu ya ke oi. Nga uvai ko ipe ke lo le. Melana e toi fa matala ya Yesu, penga ko fa mangakwa ya Yesu. La tale fa yatu o le Yohane fo nga le la fa ai ua Yohane e koi. E la kulai ku male o so ma wale sei. Ai vetu, o lai tafu male ka nga fu Yesu. O lai la ke lo ku le ala. E lengi la ko wi asai sami. Ale mau le ya Yesu le runga mtafa. A te lor te minna. Al kami ngai fa matal tu spoi. Wa te o so Yohane ilalo o ia pekelu ilalo le o sabi. Ke ia fa ia ko le so pekelu fa lo wie. O Yesu longa winga. O ko ola fa songa miki pekelu. Fe se le alofo Yesu yo na so. Pe ano vai atu. Me vele o ke atu. Ele fa ya ku Yesu e o Yerusalema. Ma Yesu o te alu o te oti. Nela walu te oti. Ai ka ko fe lo ai. Fe. Kalilaia. Wa va mama o arme. Wa te isi angelu sai lunga tunga mau. Savali aku ia fafinge ma fa ngome ke funga la mangongi aber fkangi sela kale sia ila ke manga akelo el me pelo o ke le lopo mala mai le loku o ma deso ele fa yatu Yesu ha wati lo na hotu le tunga mau man teu manongi o fasili fela o kia ia melenga alu le po fai ya não sa vale le marteu vale le marteu la tuti ai tonga fa yo le si ai a fa ngele ke manga a mai sala sotina va ficar ngisi ficar ngisi la ule malama a mai lale fai le angelu hoi Galilaya lenga fai ko Yesu ko Galilaya fa fa kai le angelu le oke eu ia malalia fai Yesu o que pai mai ai sia ele fai a kwelaku eka meleka o valia saupa ala tu fo yo na so ole Jerusalema ele kan kong fai mai Tomasi ele o lavea mai Tomasi a ule pai ia yo tele a ule va ai fa fekai le atua o no fo mo vai e fa persole fa fekai Yesu e fa matala mai ata uanga o iai le lopo o mua iai le Yo foi mala wali foi to ru le na o tala no o fasili fo ngale why did Jesus reveal to his to kama ko ru le o e mau na uma fer ka kilo mai wala Yesu life I know Yesu you're on the wrong way man I told you to meet you in Galilee Ela wala ku Yesu fam talanga yone. Wa Yesu le wala le wo so fu Yesu fast fu wa so temio. To tu la tu la
Fai tual papaki o Yesu mai. Ala nga o mai o le se me. Ala nga sam. Ai mai le se. Al melan na. Na no vai tual le se. Ia punga lo kuri male. Mal flanga. Ia la wa al flanga ia. Ala wa le se ia al flanga le al wak. Fai mai lo yone. Telu. Fai lo ye. E te lo ye su lai. Mai Melana na le tatou te whapelea. Ke o fole valeo Peteru. Vai o ilo valea. Nei te ue la tu le atua fe o manuia. Fai mai wha masingo. Did you live a resurrection life? Oh, I don't know. Pastor didn't talk about that. The judge will judge you in justice. Because he appointed, because nga koe ku mai. E saula, malonga koe ku mawhaapea mai ia kākou. Ko ke malama i o lima iang kukui. Ko ke malama lei maso ofu le asonga ufa sa kauloi. Ko ke malama le. Don't you know I die for you to live the resurrection life. Ia me voile ele ai lo se me o ka fa longo me le langi o. O e sa yaku. Ai le ilo. O la fia kuli mai se pelo feka ya te oe. E fai mai ya te oe. Mai se po toi mai ya po koilo o inga. Fai mai le tala ale perfetta le atua. A mai mua so ai. Le aia complain. A langa kala ngang ka ua na ta ua ilo uloto. E ta uma yai. Na ona nofo foi lungo ele. A woki. Fai mai. E uma longa ma ai. Ma feo. Wa fe fa pena foi tato. Wharongo tua ua leise mea, like, ki ngā mea lo ka kingo a makalonga pea. Pau ke koko maua lungo, e pau ke koko maua lalo. Ia mai se lapa fai atu ai fai mai lo to olua. Ke so ai lo kamale. O me fai ngā pere whaka o lo kamale. Ia ua e whaalongo tunga. E te soi fua. A ua e. Oti. Na mata lofa pe e toi oso lolo umai o to fa sa o lo. E mai ta pilia. Na nga fa pe mal me nga mawai lo kama. Ha mele tala al fafine. Le la walu e fai mai e umaloa maoti. Fai mai le tala al perfetta. Le ai a mai mo so ai o e halwai le fai le mea nga ke fai mai ai. Awa ua fai mai le atua. Ele uma le falawa. I le kate ma le suau i le fangu. Le tala le tangata o le atua e whakua i lunga le. Tangata ua manatu lava ia. Wati. Nona winga la, e o atu nei lo tangata o le whenga inga fo e wha mai Yesu. Se yo vala aua kui le ngol fin salfaka se tau fin salfaka le o tau mata mal fin le ele va ai al fin le ya ka ya so Yesu le tele me wa vatu lo ngo lo suafa ko e vaku malo uanganga pa ia ai va e kwa ko ke feoki mai lava e sawa i fa matalanga wa makiva. Without the resurrection life, e ola makiva tangaka.
E le ilo. Ma whaia e lea kuang wha au ngaska mai me. Whau ai me ki tele. Matala no Malaysia whai whea ua nafi. Melantala. Kuki. Afkaila kalo mai mo wa ula uloku klef ko amaka. O whaku yai. Don't forget. You have a small beginning. Well, yes, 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 yes. Wa amaka mal small beginning. Na maka mal mea peia aoki. Ana o le proof le no ai le tangata na vala au le atu. E a maka mai mea peia aoki. Whaku mai lunga. Lela leva ai atu ia whaine, ia Paulo. I atenai. Ai mai fe so le kapua ia o kauari. Oka, o lea kupua, ma lea kupua, ma lea kupua. O a i le atua tau te leiloa. Lea tau te pā leiloa. Tapua i leiloa. A mai lea, ki wha makala ku i ake ukau. Langa o lea tua lena. Nga te wha masingo inga le lalolangi. Langa o ia na toi tū mai. Nga ki wha masingo inga tangata e winga i lona toi tū. Hallelujah. Ua fia whaia e lea tua. Ni mea ke kele ia tātou, o whalawe lawe. Pe ia tā kongi ngā saleka. Ngā ngā whai atua le kalala ngā Paulo, whai mai tangata are o pako. Oh, ngā mā ngai ala matanga lau launga. But when you talk about resurrections, kanielo, and they mock the man of God. O fo tangata, mana oa, fia wha malolo mai. Fia mauan melea, fia mauan melea, fia mauan melea. But what about your life? How do you live? Lea la lulu inga la langi. O ngofo mau kilo akui. Mea leko kupu mai oi. Mea kule vai whanga le uferate ea. Le kaf mua mango. Al vai ngā le kaukala ku se wharinga. Wale maungi mea ai. O popole I vai e ingu ai. I've got Ua popole I le vai e ingu ai. Ai le vai polan me la kupu pe inga mango le vai. Me mango no le vai o I e uia koi enemies. Wako I le au kaua. Langai. Fia e milionga le au whai o fika le au kau. A sungu le upo le kua. A maria uri for vesta tanga fai melanga. Camera mali mea. Mo keni o matu tu le vai ufirate. Wala ko ilo ai mo me o Kate. O leo, pengi leo. Mai ko inga angelu. E kakala mai se kaimi. Uma ngai ala whalongolongo I ala ko. Kala wangale. La ko la kalaka iai o. Leu ka vai ku ngei wa mafui e. Ia ngu e le tali tonu I le atua. Fe kalo fai ia isala elu. Ai sea. Lewa umana fai mai ia le atua. Olo watali pelel na. Ai ole karikong I e o la vai le ngu o Yesu. It's a warning for the church. Nanga le nuu lanu o le atua. O le kalesia. O le ngu o Yesu. A o Yesu e whaia whamsingo. Hallelujah.
E iai la mea tutupu. Tingai. O mea le taimi e whai ato ila ta mawhaenga ila ta whanau. Tautua nā ma au taule. O le alfina ngalo le atua ia te au. Hallelujah. Non manai al melea petelu koe whailau ie. Koe whailau ofu nga e muli ai ai Yesu. Dress again like you are following Jesus. Wa whailanga lau ola petelu le melea. Uwe kua le Yesu. Waleilo. O le kele i o me le fia fai. Me voi lea la inga, martala whanatala ione. O le tele i o mea ele umwhain kusi mai le kusipaia. Kele i o mea umwhai eto. No inga vai lea. A o mea ia tusi mai le tusipaia. O mea makua ia lea karikong, tolus furma le varu kausanga o mai. Whapea a tole. Inga nga kaola whapea. Kolu se furma le varu kausanga. Ai fai o ke fia malolo foi. Ele se sia vea, lunga tau mai e o alla ko wa inga. Wow. Pakiai. Se furu lua tau sanga o maila, le fa finge foi lea, mail puna tot. Ape, le mau ka ngaka sa fa malolo Yesu. Ai kusi mai anga ka makekele ia ta umea tatou. Fai mai langa tala. Taua o la upai ilona. Off. O le atua la. La inga keiro le lei mai ale mele o le loto le fafinge lea. E ui la le atua. Makusi mai ai tongo le kuspa ia. O ngai ai le mafua anga. It's for us. Mogako. Hallelujah. Malefua mai le asfou. Mai va ai atu ile atua. E te ola ile. Toi tu. Pe fai mai ai leise mea. Pe fai mai ai wa uma mea. Pe va ai maulalo mai ai te oe leise mea. Focus your eyes to Jesus. E alanga e manga o te vaai a Yesu. Leanga o ia nga maliu ma koe tu. Mo vaai aku leo so orto inga mele o Yesu. Ti ngana local fai ko ave kwasa wasa wali mai ko. Hacha. O le tino to break through. Even in hard times. La lai. Se ia e lunga leka mai titi. Se ia e lunga. Fai kau mai le oki. Ai fai mai. Ara lo margala ala. Ala kau wala awa ia ala. Fa pea sole. Talo fai pongisa. Tinga fe oki. Ala kau wala awa. Le kupua. Ele kali mai. O le fisiri fo ilea. E kalesia. Lala wa ia Yesu. E pe o ala. E fiu wala o kone kari mai. Wan fayang sa una si loko Yesu. Kari kongu ia Yesu. Ai ola e wala au ia Yesu. Pe makiva Yesu. You know the church today. I'm not now, but le loko le wai sole. Peor kauanga ungole har kauanga ungole kua. Au au foi. Pia au au le tua makiva. Se ka ko le loku, ko fai me ia, o meleng mara o ka ko. O le pe kauanga mo se mea. Ya fai lo le lotu por kalame. Ya fua ia tangata. Fai le loku por kalame ia o mai ia tangata. A le fionga le ku ele ko ku wese hai sea langa ele appointing ar kanga ka tau kala le fionga le tu
Na ke racing ka ngaka mai whawhanonga. I thank God for His word. It really speaks to me this week. Whai mai a kau, la lau launga ngai whai, e whio lai ngaka. Can your preaching raise people from the dead? Can your preaching raise people from curses? It really speaks to me. And before I preach, I say, Lord Jesus, every day this is my prayer. Be honest with you. Every day this is my prayer. I say, Lord Jesus, I cannot live without you. E ui au kei lo manga makai au. Ai wha mai lau ka karo. E rim whainga o ora e o ngoma oi. Nang o le ola leo ke whai a koe. I le ola manga ngai whai ma ki ngai. I mea ki ngā. A le ola e le uma. O le ola o le toi tu. Ta ko ke le ola lor koe ku. E ke vai kuro o ki ngā. E mua e vai po a wheo ki ai. E ke ola lor koe ku. Oh no, you fight! Usa be whai mai. I leo koe umi. Masar koe luangi asa uma. Oh no, man, no. Ke wha maa losi al tangaka. O te wha ai ki ngā. E ui e ki ngā. Le atua la ua. E le ialua i nisi whawhingi. E kuri ai le whawhingi a lea. Langa e sere mea lai loa mai el whawhingi. I ngā ua i loa mai tangata o le atu. E tau tala fo i el tangata o le atua. Ma wa ai a kule mea hoki. A ua. Ora. E la taime ki go through e fo i mea whapenga. Ai leiro. O la sia kia ko oi lea ko penga kei loa ko ia. Mai whapea. Se ngā ke lea mea ke ia u whapea. Se kiri lopo oi o ngā mangu ngai ka ua wheku lea kua ia oi whapenga. Nai whapea lea. O le tele i o tangata whapea. A ngā oe a le ua laku ia i lea tua. Hallelujah. Singers, come. Thank you, Lord Jesus. Just close your eyes. E whatu fo i e te mo i nie. I le onga o le whainga o lau kakalo ai ave ese mai e lau wa ai mai. Se sika ngaka o whaalawe lawe angai lo ma whau. Te mana te tala lo loto fo anale ma e. Tala noa atu i le atua. Mai whai atu i le atua. You love me so much, Lord Jesus. Ese lo alofa ia te au. Le au ke ola complain na le te alofa ia te au. A mele tala Paulo. Ia areo pako. O tau o tangata hifo i tupua. Le o lava i le atua. E te tau o tau loa. O tau tapua i le iloa lava i ai. O te whaamatala atu ia te utau. Langa o ia lana. Na te whaamasino tonuina. Tangata uma. Aua. Na ia soifua mai i le oti. Ina ia. Ola tangata uma. I le toe tū o Yesu. Awala ke pole pe whakaukau a wheo e sa kauro. Nea ngai wheme ia i pe te lunga o whakia so amor sa kauro. Ai maliu Yesu. Ai whailoa e le atua i a Paulo.
o le sa taulo, o le mata upu i le sa taulo, o le mana, ma le poto, o le atua. Thank you, Jesus. Jesus, be Jesus in me. No longer me, but thee. Let your resurrection power fill me this hour. Jesus, be Jesus in me. O ai le atua nai te iloa. O ai le atua nai te tapua iai. O le atua na toe tu. Ina ia e soifua i le toe tu. Mai tātou tu lai whātasi ma si ia tulau lima i le atua mai e whawhitai. Sing it again. Jesus, be Jesus in me. No longer me, but thee. Let your resurrection power fill me this hour. Jesus, be Jesus in me. Let your resurrection power. Let your resurrection power fill me this hour. Jesus, be Jesus in me. Oh, let your resurrection power fill me this hour. Jesus, be Jesus in me. Thank you, Jesus. Have taita man ni tai au. Ai tai mal tau tinonga le nei Yesu Keriso. E se lo fa maoni. E se lo alofa. Wa ule nei. Ua o fa alongo i la upu. Ua la ngona e lo loto. Fa fitai lo toe tu manu malo. O le fe au tāua mo au. Ina ia o wola i le toe tu. Au wawa e sauni le whaamasinonga tonu. E whaamasino ina le tangata e ola i le lalolangi. E ola i louto e tu. E savali i louto e tu. E ngalue i louto e tu. Yesu Keriso. Wa ule nei mo oe. Whaaftai Yesu. Amen. Si ila lo lima mai whaaftai letu. Father, we thank you for your word today. Thank you, Lord, for the wisdom, the revelation of your word.
For your love is sufficient, Lord Jesus. For your love endures forever. Tu maulo walofa. Ele umalo walofa. Lo finangalo. E matu wola ina le toe tu na e ngā sea ai. Na e whetalai e lau a fionga pa ia na whailoa e Paulo. Ia Filipi o lau e Kalesia atoa ma mātou. Ia te I mātou le alama manatu sa ia te o Iesu. Na e ui ai le oti. Ina ia e toe tu. Lo mātou toe tu, lo mātou woti. Ina ia e toe tu, ina lo mātou wola whaia ina. Ia e toe tu, ina lo mātou wola wha vai vai. Na ia mātou wola le toe tu, ia so uma lo mātou wola. Aftai lo mātou atua. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Tato mi forza vivi, oleta mai mamore, ole manu mango, oria ole, soisu. Inatu lau kalesia e o manuia. Mai ate I mātou umalo manuia le atua le tama. Le alofa tu no lo tumu ia Keriso Yesu. O le mawhatanga malo nganga pa ia nei o I le whaavavau lava. Tātou alanga whaatasi amene. Tātou alala mai lalo whaawatai. Now sina asi silanga le ontu ina tulelo